Nyob zoo na, hnub no ces yog hnub xiab ob na yom. Xiab ob tab sis nrog hais tias cov niam tij thiab cov tij laug ntawd mus pe tsiab na. Mus pe tsiab nyob rau ntawm ib lub pob zeb na yom. Ntawm lub pob zeb uas ib txwm hais tias lawv kuj pe pe ntau ntau xyoo ntau ntau tiam los lawm na yom. Ces nws yog ib lub pob zeb txwj pob zeb laug, yog ib lub uas zoo tshaj plaws thiab ib xyoos txug tsiab ces txhua leej txhua tus yeej tuaj pe tsiab los yog tuaj hais tias koom rau ntawm lub pob zeb ntawm no na, thiab leej twg tsis muaj me tub me nyuam los tuaj thov ntawm lub pob zeb no tau tib si mas Hmoob coob tshaj plaws li na. Ces hnub no hnub xiab ob na, ces Hmoob coob tshaj plaws li no. Tam sim no ces peb nyuam qhuav tuaj txug na yom. Peb nyuam qhuav tuaj txug, hais ntawm no ces yog nyob rau sab saum qaum cov liaj uas nyob saum lub pob zeb rau sab saum na. Ces nyob rau sab saum no ces nws muaj ib cov liaj zoo li no thiab, muaj tias kub nroj, muaj liaj muaj tsev liaj li no na. Ces tam sim no ces ib yam cov Hmoob ces nws yeej muaj ib txhia tuaj ua rau sab tim liaj tej ntawd thiab, ib txhia los kuj nyob tom tej no mus rau nram lub pob zeb na. Ces tam sim no ces kuv coj mej mus saib ntawm lub pob zeb uas yog saum lub qaum pob zeb saib zoo li cas na. Tam sim no ces coj mej mus saib na, coj mej mus saib ntawm lub pob zeb seb ho siab li cas thiab ho zoo li cas na. Ces peb mus ua ke seb zoo li cas na. Ntawm no ces nyob rau sab sau lawm na. Ces Hmoob tuaj ua si los yog tuaj nyob, ib yam li cov niam tsev tuaj no ces nws kuj tsis muaj hauj lwm ua na yom, ces cov txiv tsev ua xwb no ces kuj tuaj nyob saum tej no tos kom hais tias lawv ua tau nqaij mov siav ces mam li mus noj li ntawd xwb na. Ces Hmoob coob tshaj plaws li thiab na. Ces lub pob zeb nyob rov rau sab nram no na, hais no ces yog saum qaum xwb os, saum qaum pob zeb xwb, ho yog lawv pe no ces lawv pe nyob rau sab hauv na. Lawv pe lub pob zeb thiab tuaj hais tias koom no ces koom nyob rau sab hauv lawm, ho yog ntawm no no ces yog saum qaum pob zeb li ntawd xwb na. Tiam sis Hmoob twb tuaj ua ncig ua si thiab tuaj nyob saum tej no li no na. Coob tshaj plaws li na, thiab lom zem tshaj plaws li, ib xyoo xyoo twb lom zem na yom. Hnub no xiab ob xwb tiam sis muaj ib txhia ces tso dab tag, muaj ib txhia ces tseem tsis tau tso dab, tiam sis Hmoob tuaj coob tshaj plaws li na. Ces nyob rau sab hauv ces Hmoob ua nqaij pawg lug li no na, tsev qaib tsev npua los muaj pawg lug ua zaub ua mov li ntawd thiab. Tseem tseev, muaj ib txhia tseem tseev, muaj ib txhia los twb noj, muaj ib txhia tseem qhov tuaj txug li ntawd na. Ces nyob rau sab hauv ces tub tub tshaj plaws li no, kuv ntshai ntshai mus hauv ces ntau lawm. Ces nyob rau sab hauv ces nws coob coob li no thiab, tab sis siab siab ces kuv ntshai ntshai ces kuv rov qab lawm na yom. Tam sim no ces twb rov qab los txug rau sab hauv na. Hmoob coob tshaj plaws zoo li no. Coob tshaj plaws na na, nyias ua nyias li na. Leej twg tuaj los leej twg ua, cov kws twb ua tau tag mus tsev lawm los mus, cov kws tsis tau ua ces nws kuj tseem ua na. Ces ua tau lom zem tshaj plaws li thiab na. Tej no, qhov ntawm no ces ua tau na, qhov ntawm no ces peb twb muab tau tus npua tua tau tseev tau zoo li no na. Muab tseev tau li no lawm ces ib pliag ua tau siav ces mam li mus fij los yog li rov qab mus hais qhia rau lub pob zeb ntawd xwb ces noj nqaij tag ces lug tsev li ntawd xwb na. Lom zem tshaj plaws li na. Ntawm no ces yog ntawm txuj kev na, ntawm txuj kev kws so tsheb ces tsheb coob tshaj plaws li, ti nkaus tom no mus rau sab tid tsheb coob tshaj plaws li na. Lom zem tshaj plaws li na, tsheb los coob tshaj plaws li na. Tam sim no ces twb tau siav na, twb siav lawm ces twb muab coj mus fij thiab mus pe ntawm lub pob zeb no na. Coj mus fij coj mus pe, mus hais lus thiab mus pe ntawm lub pob zeb no tag no ces mam li coj cov nqaij no mus noj li ntawd na. Ces tseem tab tom hais tias rhais xyab rau ntawm no ces yuav hais tias pe tag rau mam li hlawv na. Lub pob zeb no mas nws nyob siab kawg li thiab na, ces tam sim no yuav laub cawv tag ces thov thiab hais tag lub pob zeb ntawm no ces mam li pe na, pe ces mam li coj cov nqaij no mus ntxuav noj li ntawd na. Ces Hmoob coob tshaj plaws li na, nyias nyias, nyias tuaj txug nyias nyias xwb na. Qhov cub mas ntau tshaj plaws li na. Lub pob zeb ces hauv qab ces zoo li no na. Siab tshaj plaws rau saum ub li thiab na, tiam sis siab siab ces kuj tsom tsuag tsuag saum thiab yom. Ces zoo li no xwb, tam sim no ces ua tau siav twb noj lawm na. Ua tau siav ces twb noj lawm. Coj cov nqaij muab fij tag tso tod coj lug tsuav ces noj mov tag ces mam li mus tsev na. Ua tau nqaij zoo li no thiab. Noj mov tag ces mam li mus tsev haus cawv tiag thiab. Peb sawv daws tuaj lawm, mus kwv tuaj tus txaj xeeb txaj lam sawv daws tuaj tuaj zoo tsob tsob zoo cov nyeej os, cov tub, nam zij txwb zij, nam qhuav txwb qhuav, qhuav sib qhuav, rooj txwv cuaj sawv daws si, mas rov qab sawv daws tuaj zoo saib, rooj tej tub tej nyuag los tuaj muaj kwv nyob tuaj xyov caag li tawv caag tuaj, txwv cuaj tsis muaj txaj xeeb tsis muaj txaj lam, tsis yuav neeg tsis yuav yaig li cuag, rooj no lawm zoo li xwb. Ob tug nyab.